מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יומא דף ד' עמוד ב'. לאמיר נעמען די לעצטע זיבן שורות דף ד' עמוד א'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט ביז אהער, די כהן גדול וואס גייט מאכן א עבודה יום כיפור דארף האבן א הפרשה ז' ימים. געקומען רבי יוחנן, און זאגט רבי יוחנן די מקור דערצו איז, איך לערן עס ארויס פון מילואים, אזוי ווי ביי מילואים איז געווען דא א הפרשה פון ז' ימים, און די תורה זאגט מיר דארטן כאשר עשה ביום הזה ציווה ה' לעשות לכפר עליכם, זאגט מיר די תורה דאס דארפסטו איבערמאכן, ווען? לעשות לכפר, ווען דו גייסט דא מאכן א כפרה, יום הכיפורים. אויף דעם קומט ריש לקיש און זאגט ריש לקיש, רבי יוחנן איך פארשטיי דיך נישט. אז דו זאגסט מען לערנט עס ארויס פון מילואים, איז פשט אז דאס איז א חיוב, דאס מוז מען טון, אזוי ווי ביי מילואים האט אויסגעפעלט הפרשה, איז ביי יום כיפור פעלט אויך אויס הפרשה. און אין די משנה איז געשטאנען מפרישין כהן גדול, אבער ווען ס'איז געגאנגען צו די כהן אחר, ווען מ'רעדט פון דעם צווייטן כהן וואס מ'האט אים אויך צוגעגרייט, שטייט מתקינין, ס'איז גענוג אז מ'גרייט אים אן, מ'לערנט מיט אים די הלכות, מ'גרייט צו שמונה בגדים פאר אים, אבער אז ער דארף האבן הפרשה דאס נישט. און אויף דעם פרעג איך דיך, אויב זאגסטו מ'לערנט עס ארויס פון מילואים, און ס'איז גאר א פסוק וואס איך לערן עס ארויס, ווי קען זיין אז יענעם לאז איך אפ? ווי קען זיין אז דער כהן וואס איך לייג דא אנשטאטס דעם כהן גדול, און קען זיין ער גייט מאכן די עבודה, פאר אים זאג איך הפרשה נע, דאס דארפסטו נישט מאכן, מען דארף זיך צוגרייטן, אבער הפרשה דארפסטו נישט האבן. וויאזוי קען דאס זיין? און פאר דעם זאגט ריש לקיש זאלסטו וויסן, איך לערן עס ארויס פון סיני. אין די תורה שטייט וישכון כבוד ה' על הר סיני, ויכסהו הענן ששת ימים. די ששת ימים דא פעלט נישט אויס, ווי די פסוק זאגט שוין ווייטער ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. ציילן קען איך אליינס, די תורה דארף מיר נישט זאגן די ששת ימים. איז זאגט ריש לקיש דו ווייסט פארוואס עס שטייט ששת ימים? ללמדך אז ווען דו קומסט צו מחנה שכינה, צו ווען דו קומסט צו קדשי קדשים יום כיפור, פעלט אויס אן הכנה, פעלט אויס א פרישה פון שישה ימים. איי וועסטו פרעגן איין מינוט שישה ימים שטייט, און אונז איז אייביג געווען די שמועס פון זיבן טעג. זאגט ער ווייסטו וואס ביסטו גערעכט, ווייל לטומאת ביתו האט מען צוגעלייגט נאך א טאג, פארדעם איז מען צוגעקומען צו זיבן, אבער בעצם מן התורה איז עס זעקס טעג. איז על כל פנים האב איך דא א מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט ריש לקיש. רבי יוחנן זאגט די מקור פון ווי ווייס איך איך דארף האבן הפרשה, לערן איך ארויס פון מילואים. זאגט ריש לקיש ניין וואס עפעס, מען לערנט עס ארויס פון סיני, און דאס איז די מחלוקת געווען ביז אהער. זאגט די גמרא, תניא כוותיה דריש לקיש, כ'וועל דיר ברענגען א תנא וואס ער האט טאקע געהאלטן ווי ריש לקיש, אז פרישה לערן איך ארויס פון מתן תורה, פון סיני. זאגט ער אזוי, משה עלה בענן, ונתכסה בענן, ונתקדש בענן, כדי לקבל תורה לישראל בקדושה. משה גייט ארויף, און כדי צו מקבל זיין די תורה, איז נתכסה בענן, נתקדש בענן, איז ארויפגעגאנגען בענן, כדי צו קענען מקבל זיין די תורה פאר כלל ישראל בקדושה, אדער אנדערע האבן א גירסא בטהרה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וישכון כבוד ה' על הר סיני. לאמיר א מינוט אנקוקן דעם פסוק, וישכון כבוד ה' על הר סיני, דער אייבערשטער לאזט אראפ זיין שכינה אויף הר סיני, ויכסהו הענן ששת ימים, און דער ענן דעקט אים צו פאר זעקס טעג, און ויקרא אל משה ביום השביעי, אויפן זעקסטן טאג, אויפן זיבטן טאג, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. לכאורה דעם פסוק דארף מען דא פארשטיין. ערשטנס, ווען רעדט דער פסוק? ווען איז דאס געווען אז וישכון כבוד ה' על הר סיני? צווייטנס, ויכסהו הענן ששת ימים. וועם האט עס צוגעדעקט? דעם בארג אדער משה רבינו? און ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. וואס איז געווען דער ויקרא דא? איז דאס געווען כדי איבערצוגעבן די תורה פאר כלל ישראל? אדער ניין איז דאס געווען די קול וואס דער אייבערשטער רופט משה רבינו קום אריין צו מיך, ס'איז די פערציג טעג נאכדעם, נאך מתן תורה, וואס משה רבינו איז געווען אין הימל. איז פאר דעם זאגט ער אזוי, זה היה מעשה אחר עשרת הדיברות שהיו תחילה לארבעים יום דברי רבי יוסי הגלילי. זאגט רבי יוסי הגלילי זאלסטו וויסן, דער פסוק רעדט זיך לאחר מתן תורה, נאך וואס מתן תורה איז אריבער געגאנגען, איז וישכון כבוד ה' על הר סיני, דער אייבערשטער לאזט אראפ זיין שכינה אויף הר סיני, ויכסהו הענן ששת ימים, משה רבינו גייט ארויף אויפן בארג, און ויכסהו הענן, משה רבינו דעקט ווערט צוגעדעקט מיטן ענן. שפעטער, ויקרא אל משה ביום השביעי, זעקס טעג גייען אריבער, ס'גייט אדורך ז', ח', ט', י', י"א, י"ב, אויפן זיבטן טאג, ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, דער אייבערשטער רופט משה רבינו, ער זאגט משה רבינו קום ארויף צו מיך אין הימל. כדי לאמיר ענדיגן לערנען די תורה, לאמיר דיר איבערגעבן די לוחות. איז זעה איך דאך פון דעם פסוק, זאגט רבי יוסי הגלילי, פון דעם וואס איך זעה דא אז משה רבינו דארף האבן א הכנה פון זעקס טעג פאר ער גייט ארויף אויבן אין הימל, זעסטו כדי אריינצוגיין צו מחנה השכינה פעלט אויס אן הכנה. איז די זעלבע זאך אויך דער כהן גדול וואס גייט אריין צו מחנה שכינה, ער גייט אריין אין קדשי קדשים, אוודאי מוז ער האבן א הכנה, מען דארף אים צוגרייטן, מיט דעם וואס ער גרייט זיך צו, דעמאלטס קען ער אריינגיין צו מחנה שכינה. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, די גאנצע דין פון פרישה, דאס לערן איך ארויס פון סיני. ברענגט די גמרא יעצט איינער וואס איז זיך חולק, רבי עקיבא אומר רבי עקיבא זאגט ניין, וישכון כבוד השם, ווען די פסוק זאגט אונז אה וישכון כבוד השם, זאלסטו וויסן דאס איז געווען בראש חודש, דאס איז געווען פאר מתן תורה, ויכסהו הענן, ווען אין פסוק שטייט אז ויכסהו הענן ששת ימים, די ענן, די וואלקענעס פון באשעפער איז אראפגעקומען ששת ימים האט צוגעדעקט, זאלסטו וויסן להאי, מען האט פשוט צוגעדעקט דעם בארג, די שכינה איז אראפגעקומען, די ענן איז אראפגעקומען האט צוגעדעקט דעם בארג. יעצט ויקרא אל משה, און נאך זעקס טעג, אויפן זיבטן טאג ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, דאס איז נישט געווען זאלסט ארויפקומען צו מיך, ניין דאס איז געווען צו איבערגעבן די תורה, ויקרא אל משה, זאלסטו וויסן דאס איז געווען פאר משה וכל ישראל עומדים, משה איז געווען דארטן, גאנץ כלל ישראל איז געווען דארטן, און ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, קומטס, היינט איז די טאג פון מתן תורה, היינט גייט מען איבערגעבן די תורה. וועסטו פרעגן אויב אזוי א מינוט כלל ישראל שטייט דארטן, און ס'שטייט ויקרא אל משה, וואס הייסט משה? מען דארף דאך רופן גאנץ כלל ישראל. ולא בא הכתוב אלא לחלק כבוד למשה. די פסוק וויל אונז אויסלערנען אז דער אייבערשטער קומט דא מיט א חביבות, מיט א נאנטשאפט צו משה רבינו און ער זאגט משה, דו מיין חבר קום, יא אוודאי איך מיין גאנץ כלל ישראל אויכעט, אבער לחלק כבוד למשה. איז פאר דעם דארף מען אנקוקן דעם פסוק אזוי, וישכון כבוד ה' על הר סיני, ויכסהו ששת ימים, דאס איז אלעס געווען פאר מתן תורה. זעקס טעג קומט אראפ די שכינה, משה רבינו גייט ארויף און אראפ ער איז דער מעסענדזשער צווישן כלל ישראל מיטן באשעפער, און ער געבט אים איבער מעסעדזשעס, דער אייבערשטער שיקט צוריק מעסעדזשעס, דאס איז געווען די זעקס טעג. שפעטער אויפן זיבטן טאג ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, כדי איבערצוגעבן די תורה, כדי צו איבערגעבן די עשרת הדיברות. זעה איך פון דא אז ער האט געהאלטן ניין. דאס די הכנה ס'האט גארנישט צו טון מיט הכנה, ס'איז פשוט א טעכנישע זאך די אייבערשטער נישט טעכניש אדער די אייבערשטער האט זיך צוגעגרייט פאר מתן תורה איז קומט די אייבערשטער אראפ אבער משה רבינו כדי ער זאל אריין גיין צו מחנה שכינה כדי ער זאל רעדן מיטן אייבערשטער אז ער מוז האבן הכנה פון ששת ימים אויף דעם קיין ראיה פון דא האב איך נישט. אבער על כל פנים די ערשטע שיטה רבי יוסי, פון רבי יוסי הגלילי זעה איך דאך יא קלאר אזוי ווי ריש לקיש האט פריער געזאגט. וואס איז די מקור פון פרישה? די מקור פון פרישה איז דאס פון מתן תורה. איז ברענגט די גמרא יעצט נאך דריי שיטות, נאך צוויי שיטות. רבי נתן אומר, רבי נתן זאגט, איך בין מסכים מיט רבי יוסי הגלילי. בעצם, דער פסוק רעדט זיך לאחר מתן תורה, אזוי ווי רבי יוסי הגלילי האט געזאגט. אבער רבי יוסי הגלילי האט מסביר געווען, די זעקס טעג געווען הכנה פון משה רבינו כדי אריינצוגיין צו מחנה שכינה. אויף דעם זאגט רבי נתן ניין איך בין נישט מסכים צו דעם. לא בא הכתוב אלא למראה כאכילה ושתיה שבמעיו לסמא כמלאכי השרת. גייסט רעדן צום באשעפער פנים אל פנים, דארף עס זיין ווי מלאכי השרת, קען נישט האבן קיין עסן אין זיך, איז פאר דעם דארף ער ווארטן זעקס טעג, כדי למראה כאכילה ושתיה שבמעיו, ער וועט זיין דעמאלטס אזוי ווי מלאכי השרת, און דעמאלטס קען ער רעדן צום באשעפער. אבער די כהן גדול, אז ער דארף טון אזא סארט זאך, נישטא קיין חיוב, נישטא קיין פרישה, דא פון דא לערן איך גארנישט. פארדעם איך בין מסכים בעצם מיט רבי יוסי הגלילי ווי ער האט אויסגעטייטשט דעם פסוק אז דער פסוק רעדט זיך לאחר מתן תורה, אבער די סיבה האט גארנישט צו טון מיט פרישה. ר' מתיא בן חרש אומר, איך בין אויך מסכים מיט רבי יוסי הגלילי. די פרישה דאס איז געווען לאחר מתן תורה, ס'איז געווען זעקס טעג וואס משה רבינו גייט אליינס ארויף אויפן בארג און ער ווארט דארטן ביז דער אייבערשטער רופט אים אויפן זיבטן טאג. אבער לא בא הכתוב אלא לאיים עליו, די תורה זאגט אים נאר, קום דא ארויף אליינס, איך וויל אריינלייגן אביסל א אימה יראה אין דיך, דו גייסט מקבל זיין די תורה דא, איז פאר דעם מיט א ערנסטקייט, מיט א מיט א געסעלטקייט, איז פאר דעם כדי שתהא תורה ניתנת באימה ברתת ובזיע, כדי ווען מען געבט איבער די תורה זאל עס ווערן איבערגעגעבן באימה ברתת ובזיע, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, עבדו את ה' ביראה וגילו ברעדה. איז לאמיר דיר א מינוט פרעגן, מאי וגילו ברעדה? וואס הייסט? וגילו ברעדה איז בעצם א סתירה. וגילו איז א לשון שמחה, מען פרייט זיך. און ברעדה פארקערט איז א לשון פחד, איך האב מורא. א מינוט, די פסוק איז זיך סותר אין זיך אליינס. נאר וואס אמר רב אדא בר מתנה אמר רב, במקום גילה, אויפן פלאץ פון גילה, ווי דאס הייסט די מתן תורה פלאץ, ווי עס שטייט פקודי השם ישרים משמחי לב, אויף אזא סארט פלאץ וואס מען געבט יעצט די תורה, שם תהא רעדה, פארט דארף זיין א שטיקל פחד, א שטיקל מורא ווען מען באקומט די תורה פאר כלל ישראל. פרעגט די גמרא, במאי קמיפלגי רבי יוסי הגלילי ורבי עקיבא? לאמיר נאר א מינוט פארשטיין, וואס איז די מקור פון די מחלוקת צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא? יא, איך פארשטיי רבי יוסי הגלילי זאגט די פסוק רעדט זיך לאחר מתן תורה, רבי עקיבא זאגט מען רעדט פון פאר מתן תורה, אבער וואס איז די מקור פון זיין מחלוקת? אויף וואס איז דאס בעיסד? אויף דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן בפלוגתא דהני תנאי, זיי קריגן זיך בעצם מיט א צווייטע מחלוקת, דתניא, ווען איז געווען מתן תורה? תנא קמא זאגט, בשישה בחודש ניתנה תורה לישראל, אויף ו' סיוון, דעמאלטס איז געגעבן געווארן די תורה פאר כלל ישראל. רבי יוסי אומר, ניין, בשבעה בו, אויף ז' סיוון, דעמאלטס האט מען געגעבן די תורה. איז זאגט די גמרא אזוי, מאן דאמר בשישה, בשישה ניתנה בשבעה עלה, תנא קמא וואס ער האט געהאלטן אז בשישה דעמאלטס האט מען געגעבן די תורה, זאלסטו וויסן ער האלט אז משה רבינו איז ארויפגעגאנגען אין הימל כדי צו מקבל זיין די לוחות, צו מקבל זיין די רעשט פון די תורה, דאס איז געווען אין נעקסטן טאג, ז' סיוון. און מאן דאמר בשבעה איז בשבעה ניתנה ובשבעה עלה. רבי יוסי וואס ער האלט אז בשבעה דעמאלטס איז געווען מתן תורה, האלט ער אויך אז בשבעה איז משה רבינו ארויפגעגאנגען אין הימל. דאס הייסט, יעדער איינער איז מסכים אז משה רבינו איז ארויפגעגאנגען אין הימל צו מקבל זיין די רעשט פון די תורה, צו מקבל זיין די לוחות, דאס איז זיכער געווען ז'. די שאלה איז געווען איז ז' אויך געווען די טאג פון מתן תורה, אדער ניין מתן תורה געווען א טאג פארדעם אויף ו'. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אונזער מחלוקת וואס אונז האבן דא געהאט, א מחלוקת צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא, איז בעצם תולה אויף די מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יוסי, און ער זאגט אזוי, רבי יוסי הגלילי סבר לה כתנא קמא, רבי יוסי הגלילי האלט אזוי ווי תנא קמא דאמר בשישה בחודש ניתנה תורה, אויפן זעקסטע פונעם טאג, די זעקסטע פונעם חודש דעמאלס האט מען געגעבן די תורה, און פאר דעם דארף מען דאך אויסטייטשן די פסוק אזוי, הלכך, זה היה מעשה אחר עשרת הדיברות, די מעשה ווען די תורה זאגט אונז וישכון כבוד ה' על הר סיני, ויכסהו הענן ששת ימים, דאס איז אלעס געווען נאך מתן תורה. און ער זאגט אזוי, וישכון כבוד ה' על הר סיני, ויכסהו הענן ששת ימים, וועם האט די ענן דא צוגעדעקט פאר זעקס טעג? למשה, משה רבינו. ויקרא אל משה ביום השביעי, און דער אייבערשטער רופט משה רבינו מתוך הענן אויפן זעקסטן אבער אויפן זיבטן טאג, וואס איז דאס געווען פאר? לקבולי שאר תורה, כדי צו מקבל זיין די רעשט פון די תורה. און ס'מוז זיין דאס איז טאקע די אויסשטעל פונעם פסוק, ס'מוז זיין אז דער פסוק רעדט זיך לאחר מתן תורה, און ער פירט אויס, דאי סלקא דעתך, לאמיר אויספרובירן, לאמיר זען צו מ'קען איינטייטשן דעם פסוק אז מ'רעדט דא פון פאר מתן תורה. זאגט אזוי, דאי סלקא דעתך וישכון כבוד השם מיינט מראש חודש, גלייך ווען מ'איז אנגעקומען צו סיני, אויף ראש חודש סיוון, דעמאלס וישכון כבוד השם על הר סיני, אויב אזוי לאמיר זען דא, ויכסהו הענן, ווען די פסוק זאגט אונז אז דער ענן האט עס צוגעדעקט, מוז מען דאך רעדן להאי, ווייל אזוי האט מען שוין פריער אויסגעשמועסט, אין די זעקס טעג איז משה רבינו ארויף אראפ א גאנצע צייט, איז קען נישט זיין די תורה זאגט מיר ויכסהו הענן ששת ימים, אז דאס מיינט משה רבינו, ווען ער איז דאך נישט געווען דארטן, א חלק איז געווען אויבן, א חלק איז געווען אונטן, איז דאס קען נישט מיינען, נאר מוז עס מיינען להאי. און אויב אזוי, ויקרא אל משה ביום השביעי, קומט דער אייבערשטער און רופט אים אויפן זיבטן טאג, אויף וואס? לקבולי עשרת הדיברות, מוז דאך זיין כדי צו מקבל זיין די עשרת הדיברות, און דאס קען דאך נישט זיין, הא קבילו להו משישה, נעכטן ו' האט ער שוין באקומען די תורה, איז אויב אזוי לאמיר דא גיין איינטייטשן די פסוק טייטש זאגט רבי יוסי הגלילי אז דו ווילסט איינטייטשן וישכון כבוד ה' על הר סיני ויכסהו הענן ששת ימים מיינט דאס אז די ענן איז געווען דארטן פאר זעקס טעג און ס'האט צוגעדעקט דעם בארג, איז אבער ו' איז שוין געווען מתן תורה. און שפעטער א טאג נאך מתן תורה קומט דער אייבערשטער ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, קום איך וויל דיר געבן די תורה. וואס הייסט ווילסט מיר געבן די תורה? האסט מיר נעכטן געגעבן. און נאך א זאך, והא אסתלק הענן משישה, דאס בעצם דאס ענדיגט צו די קשיא. די פסוק זאגט דאך ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן. וואס הייסט מתוך הענן? די ענן איז שוין אוועק געגאנגען. די מינוט וואס מתן תורה האט זיך געענדיגט, ו' סיוון איז אריבער, קיין וואלקן איז שוין נישט געווען דארטן. איז וואס קומסטו מיר יעצט זאגן ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן? וועלכע מתוך הענן? ס'איז נישט דא דא קיין ענן. איז אלא מאי זאגט רבי יוסי הגלילי, קען איך נישט גיין איינטייטשן די פסוק אז ס'איז געווען פון פאר מתן תורה, ווייל איך האלט אז מתן תורה איז געווען אויף ו', און אויב אזוי די ביום השביעי מתוך הענן דאס קלאפט נישט. פאר דעם זאג איך ס'מוז זיין מ'רעדט דא לאחר מתן תורה. מתן תורה געווען אויף ו', שפעטער דער אייבערשטער קומט אראפ מיט זיין שכינה פאר זעקס טעג אויפן בארג ויכסהו הענן ששת ימים, און ס'האט צוגעדעקט משה רבינו, משה רבינו גרייט זיך צו דארטן, האבן מיר געהאט דריי שיטות פארוואס, און אויף דעם ויקרא אל משה ביום השביעי מתוך הענן, קום ארויף צו מיך, לאמיר דיר געבן די רעשט פון די תורה, לאמיר דיר געבן די לוחות. ורבי עקיבא סבר לה, רבי עקיבא האלט ניין. זאלסטו וויסן, איך האלט אזוי ווי כרבי יוסי, דאמר בשבעה בחודש ניתנה תורה לישראל, איך האלט, אויפן זיבטן טאג איז געגעבן געווארן די תורה, איז פאר דעם קען איך זייער גוט איינטייטשן דעם פסוק, וישכון כבוד ה' על הר סיני, ויכסהו הענן ששת ימים. ווען איז דאס געווען? פאר מתן תורה. פון ראש חודש סיוון ביז מתן תורה זעקס טעג, די זעקס טעג איז גארנישט געשען, ס'איז נאר געווען ויכסהו הענן ששת ימים דעם בארג סיני, משה האלט אין איין ארויף און אראפ גיין, און שפעטער ויקרא אל משה ביום השביעי, אויף וואס? כדי צו געבן די תורה, און יעצט שטימטס מתוך הענן, די ענן איז נאך געווען דארטן, תורה איז נאכנישט געווארן איבערגעגעבן פאר כלל ישראל. איז פאר דעם פרעגסטו מיך, וואס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יוסי הגלילי מיט רבי עקיבא? די מחלוקת איז, ווען איז געווען מתן תורה? איז מתן תורה געווען אויף ו', אדער ניין מתן תורה איז געווען אויף ז'? און פירט די גמרא אויס, איין מינוט, בשלמא לרבי עקיבא, היינו דמשכחת לה בשבעה עשר בתמוז נשתברו הלוחות. די משנה אין תענית זאגט אונז, זאלסטו וויסן בשבעה עשר בתמוז, דעמאלס איז געווארן צובראכן די לוחות, משה רבינו קומט אראפ פון הימל נאכדעם וואס ער איז געווען דארטן פערציג טעג, ער זעט די עגל וואס כלל ישראל מאכט, און ער צוברעכט די לוחות. אבער דאס שטימט זייער גוט. פארוואס שטימט עס זייער גוט? ווייל מאך א חשבון, עשרים וארבעה דסיוון, פון ז' סיוון ווען ער גייט ארויף ביז סוף חודש סיוון האב איך פיר און צוואנציג טעג, אויב אזוי האב איך עשרים וארבעה דסיוון, 24 טעג פון סיוון, ושיתסר דתמוז, און נאכמאל זעכצן טעג פון חודש תמוז, מלו להו ארבעין יומין, קומט אויס ער האט געענדיגט אויפן זעכצנטן תמוז האט ער געענדיגט זיינע פערציג טעג, און שפעטער אויפן קומענדיגע טאג קומט ער אראפ, דהוה בהר, וואס איז דעמאלס איז געווען בהר, ובשיתסר בתמוז נחית, ואתא ותברינהו ללוחות. אויפן טאג נאכדעם האט געענדיגט די פערציג טעג, שבעה עשר בתמוז קומט אראפ, און ער זעט א בראך, קוק דא וואס כלל ישראל טוט, כלל ישראל געטון אן עגל, שבעה עשר בתמוז נעמט ער און ער צוברעכט די לוחות, שטימט עס זייער זייער גוט. אבער אלא לרבי יוסי הגלילי, לפי רבי יוסי הגלילי וואס ער האלט דאך דאמר דשישה דפרישה, פאר ער איז ארויפגעגאנגען פאר פערציג טעג, איז דאך געווען זעקס טעג פרישה, אויב אזוי קומט דאך אויס, און שפעטער האסטו געהאט וארבעין דהר, נאכמאל פערציג טעג וואס איז געווען בהר, אויב אזוי עד עשרים ותלת בתמוז לא איתבר לוחות. קומט דאך אויס, כ'מוז אלעס אפשטופן מיט זעקס טעג, ווייל די ערשטע זעקס טעג קומט דאך נישט אריין אין חשבון, נאכנישט געווען בהר, ער האט זיך נאר צוגעגרייט, יא געווען דארטן אליינס, אבער נאכנישט געווען אויבן ביים באשעפער פאר די פערציג טעג. און אויב אזוי קומט דאך אויס, ווען האט מען צובראכן די לוחות? ערשט זעקס טעג שפעטער, אויף י"ז בתמוז. איז נאך גארנישט געשען, ער האט נאך געהאלטן מיטן די פערציג טעג. און אויב אזוי ווי שטימט דאס מיט די משנה דארטן? ווען די משנה זאגט אונז אז די פערציג טעג האט זיך געענדיגט, און ער איז אראפגעקומען אויף י"ז בתמוז און דעמאלטס האט ער צובראכן די לוחות. לפי אים וואלט עס געדארפט זיין כ"ג, כ"ג תמוז דעמאלטס האט ער צובראכן די לוחות. אמר לך רבי יוסי הגלילי, אויף דעם זאגט רבי יוסי הגלילי, ניין, דאס איז נישט קיין קשיא, ארבעין דהר בהדי שישה דפרישה, די זעקס טעג וואס ער איז געווען אויבן אויפן הימל אלס פרישה, דאס איז א חלק פון די פערציג טעג, איז פאר דעם סיי לפי מיך און סיי לפי רבי עקיבא, הייבן אן צו ציילן, הייב איך אן צו ציילן פון ז' בתמוז, פון ז' בסיוון, דעמאלס מאך איך חשבון פערציג טעג, קום איך אן צו שבעה עשר בתמוז. אבער לפי רבי יוסי הגלילי איז ערשט געווען זעקס טעג און שפעטער נאכמאל 34 טעג, וואס דעמאלטס איז ער געווען אויבן, אבער אלעס צוזאמען איז פערציג טעג. מה שאין כן לפי רבי עקיבא איז ער טאקע געווען פערציג טעג אין הימל און די זעקס טעג הכנה דאס האט ער נישט געהאט. איז פאר דעם זאגט די גמרא, סיי לפי רבי יוסי הגלילי, סיי לפי רבי עקיבא שטימט זייער גוט די משנה, אז י"ז בתמוז, שבעה עשר בתמוז, איז צובראכן געווארן די לוחות. זאגט די גמרא, אמר מר, האט מען פריער דערמאנט, ויקרא אל משה, איז משה וכל ישראל עומדים, אז וואס, אז משה מיט כלל ישראל בעצם יעדער איינער שטייט דארטן, נאר לחלוק לכבוד פאר משה האט מען גערופן משה. זאגט די גמרא, מסייע ליה לרבי אלעזר, דאמר רבי אלעזר, רבי אלעזר האט אויך אזוי געזאגט ויקרא אל משה, משה וכל ישראל עומדים, ולא בא הכתוב אלא לחלק לו כבוד למשה, דער אייבערשטער וויל דא מאכן א שפעציעלע חביבות פאר משה רבינו, אים צו געבן דעם כבוד, איז ער ויקרא אל משה, אבער בעצם גאנץ כלל ישראל איז געשטאנען דארטן, און גאנץ כלל ישראל האבן דאס געהערט. פרעגט די גמרא מיתיבי, כ'וועל דיר פרעגן א קשיא, קול לו קול אליו, דאס הייסט אזוי, לאמיר קוקן דעם פסוק, אינעם פסוק שטייט בבוא משה אל אוהל מועד לדבר איתו וישמע את הקול מדבר אליו, לכאורה אויב זאגסטו מיר יעצט אז ער רעדט צו משה רבינו, אויב אזוי וואלט געדארפט שטיין הקול לו, וישמע את הקול מדבר לו, ס'רעדט צו אים, וואס איז די ווארט אליו? זאגט ער אזוי, משה שמע וכל ישראל לא שמעו, נאר ווען די תורה זאגט מיר די ווארט אליו וויל די תורה מיר אויסלערנען, זאלסטו וויסן אז ער האט גערעדט דווקא צו אים, די וואויס איז געווען דירעקטעד צו אים נאר ער האט עס געקענט הערן, קיין אנדערע האט עס נישט געקענט הערן. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אז איך זעה דארטן אז דער אייבערשטער רופט, און ווען ער רעדט איז ער מדבר אליו אז די קול איז נאר געריכטן צו אים און קיינער אנדערש הערט נישט אפילו מענטשן שטייען ארום, קיינער הערט נישט נאר משה רבינו הערט, וואס קומסטו מיר דא זאגן לחלוק לכבוד, ויקרא אל משה ביום השביעי, און פארוואס ביי משה ווייל לחלוק לכבוד? קיינער גארנישט געהערט ממילא נישט, ס'איז געווען מדבר אליו, איז אויב אזוי וויאזוי שטימט עס? וואס זאגסטו מיר לחלוק לכבוד? קיינער גארנישט געהערט. אויף דעם זאגט די גמרא ניין ס'נישט קיין קשיא, הא בסיני הא באוהל מועד, אויפן אוהל מועד איז טאקע געווען מדבר אליו, אבער דא איז געווען ויקרא אל משה און יעדער האט געהערט, ביי מתן תורה האט יעדער איינער געהערט, פארדעם איז דאס טאקע געווען א מצב צו לחלק לו כבוד פאר משה רבינו, מה שאין כן ווען ס'איז געווען באוהל מועד, דעמאלטס איז טאקע געווען נאר צו אים, נאר ער האט עס געקענט הערן. ואיבעית אימא לא קשיא, הא בקריאה הא בדיבור. ווען די תורה זאגט ביי מתן תורה שטייט א קריאה, א קריאה דאס האט יעדער געהערט, מדבר אליו, דאס איז נאר געווען צו אים געראכטן צו אים און קיינער אנדערש זאל נישט הערן. רב זריקא רמי קראי קמיה דרבי אלעזר, רב זריקא פרעגט פון א פסוק א שאלה צו רבי אלעזר, ואמרי לה אנדערע זאגן ניין פארקערט, אמר רב זריקא אז רבי אלעזר רמי, רבי אלעזר האט געפרעגט די קשיא, כתיב אין פסוק שטייט ולא יכל משה לבוא אל אוהל מועד כי שכן עליו הענן, משה רבינו קען נישט סתם אזוי אריין גיין אין אוהל מועד ווייל די שכינה רוהט דארטן, וכתיב, און אין פסוק שטייט אבער אויכעט ויבא בתוך הענן, ווי שטייט ביי מתן תורה ויבא משה בתוך הענן ויעל אל ההר ויהי משה בהר ארבעים יום וארבעים לילה, איז אויב אזוי פרעג איך דיר א מינוט, ויבא משה בתוך הענן ער קען אריין גיין ער קען נישט אריין גיין וואס טוט זיך דא? נאר מלמד שתפסו הקדוש ברוך הוא למשה, דער אייבערשטער האט אים אנגעכאפט והביאו בענן און אזוי האט אים אריין געברענגט אין ענן, סתם אזוי אז ער וויל אריין גיין קען ער נישט, אייבערשטער האט אים אריין געכאפט דעמאלס קען ער אריין גיין. דבי רבי ישמעאל תנא, נאמר כאן בתוך, דא ביי מתן תורה האט מען געהאט אין פסוק געשטאנען בתוך, ונאמר להלן בתוך. ווי שטייט עס ויבואו בני ישראל בתוך הים? ביי קריעת ים סוף שטייט אויך די ווארט בתוך. זאגט ער מה להלן שביל, אזוי ווי ביי קריעת ים סוף איז געווען עפעס א וועג א שביל פאר כלל ישראל, דכתיב והמים להם חומה, אף כאן שביל, דא אויך האט דער אייבערשטער געמאכט עפעס א שביל פאר משה רבינו. ווייטער אין פסוק שטייט ויקרא אל משה וידבר. למה הקדים קריאה לדיבור? וואס רופט ער אים און שפעטער רעדט ער צו אים? נאר וואס, לימדה תורה דרך ארץ, די תורה וויל דיך אויסלערנען דרך ארץ, די וועג ווי דו דארפסט דיך פירן, שלא יאמר אדם דבר לחבירו, גיי נישט עפעס פארציילן פאר דיין חבר, אלא אם כן קראוהו, ווילסט עפעס רעדן מיט דיין חבר, רוף אים, באקום זיין אטענשאן, און שפעטער וועסטו אנהייבן צו רעדן צו אים, סתם אנהייבן גלייך פלאפערן צו אים וואס יענער בכלל כאפט נישט אז דו רעדסט צו אים, דאס איז נישט קיין וועג פון דרך ארץ, איז פאר דעם ערשט ויקרא, און שפעטער וידבר. ואיתימא רב חנינא דאמר רב חנינא לא יאמר אדם דבר לחבירו אלא אם כן קראוהו, ערשט זאלסטו יענעם רופן און שפעטער קענסטו אנהייבן צו רעדן צו דיין חבר. לימא, אמר רב מסיא בר בריה דרב מתיא, משמיה דרב מסי רבה, מנין לאומר דבר לחבירו שהוא בבל יאמר, ווי ווייסטו אז דיין חבר דערציילט דיך עפעס, אז דו מעגסט עס נישט ווייטער פארציילן, עד שיאמר לך, עד שיאמר לו, לך אמור, ביז דיין חבר זאגט דיר, וואס איך האב דיר יעצט פארציילט, געזונטהייט קענסט עס ווייטער פארציילן, איך האב נישט קיין שום פראבלעם דערמיט. שנאמר וידבר ה' אליו מאוהל מועד, לאמור. וואס מיינט לאמור? פשוט פשט מיינט צו זאגן לאמור אזוי צו זאגן, איך זאג דיך, איך זאג דיר יעצט, גיי דאס איבערזאגן פאר כלל ישראל. רש"י זאגט אביסל אנדערש, רש"י זאגט לא יאמר, זאל נישט געזאגט ווערן, חוץ אז איך זאג דיר פארקערט זאלסטו עס יא זאגן. איז פאר דעם א מענטש זאגט דיך עפעס, עס יאר נישט א, ס'איז נישט קיין שלעכטע זאך, קען עס גיין ווייטער פארציילן. פארקערט זאגט די תורה זאלסטו וויסן לאמר, אז איך געב דיר רשות, אז איך זאג דיר דו מעגסט עס ווייטער פארציילן, דעמאלטס געזונטהייט, אז איך זאג דיר נישט קענסט ווייטער פארציילן, איז דאס נישט א זאך וואס דו קענסט פארציילן פאר דעם עולם.